Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef usmekti wis 27 n tmettant n Meɛtub Lwennas, yettwanɣan s leɣder deg ubrid-is ar uxxam-is di Bni Dwala, donc di Tala Bunan, 27 iseggasen ayagi tura, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi s ufus n leɣder deg ubrid-is, akka wen-nniɣ, ɣer uxxam-is, ar Tawrirt Musa Waɛmer, akken teẓram. Donc, ilmend n wayakini, aṭas n leqdicat i d-yettwaheggan un peu partout, gar-asen ad d-nawi au moins sin neɣ tlata. Amezwaru d win ara d-yilin azekka n wass n ttlata, d akini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akka d-tettwalim d akini di l'affiche i d-yeffɣen, donc la fondation neɣ lsas Meɛtub Lwennas, akked la direction de la culture et des arts, rnu-yas la maison de la culture Mulud Mɛemmri, ad xedmen yiwen n leqdic n usmekti n Meɛtub Lwennas, ad nawi kan fell-as, surtout, bien sûr, ad ilin leqdicat, une exposition i le hall, la grande salle n Mulud At Mɛemmer, u diɣenni ad d-tili yiwet n temlilit n ccna ideg ara d-kkin wiki i d-tettwalim d akini, d Ḥasan Aḥras, Kamal Ɛziz, Lḥesnawi Amecṭuḥ, Lamrawi, Zamum akked Rezgi. Ad ilin diɣenni kra n leqdicat n wid ixeddmen la chorale polyphonique Anẓar, l'atelier chorale enfant, l'atelier ccaɛbi n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akken ma llan. Donc, voilà, ad d-yili, nniɣ-awen, timlilit-agi n ccna ad d-yili ass n ttlata ɣef ssaɛtin uzal, à 14 heures. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, l'entrée est gratuite, ɛla ḥsab akken s-id-nnan di l'affiche-akini i wen-id-nesken. Ma tebɣam diɣen ad tt-id-sekneɣ akken iwata. Voilà. Ad nɛeddi tura leqdic nniḍen i d-thegga lsas Lwennas Meɛtub, neɣ la fondation Lwennas Meɛtub, d leqdic ara d-yilin ass n larebɛa, surtout di Tawrirt Musa, taddart n Meɛtub Lwennas, anda yella uxxam-is, anda tella la fondation. U diɣenni di Tala Bunan, akka i d-tettwalim le programme akken t-id-xedmen. Donc, ad d-tili l'exposition ɣef 9, umbeɛd ad d-rzun akk ar Tala Bunan, anda ad ssersen ijeǧǧigen dinna, donc timuqinin ijeǧǧigen, ɣef 10 ara d-yili wayakini di Tala Bunan, akka wen-id-nniɣ, umbeɛd ad uɣalen ɣer Tawrirt Musa Waɛmer, anda ad d-yili lweɛda ɣef 12, ad d-yili uṭerḥem zdat uẓekka n Meɛtub Lwennas ɣef 1, ad d-yili une conférence ɣef 3 tmeddit, umbeɛd ad d-yili diɣenni ccna, donc ad d-yekki deg-s Ɛli Meẓyan, Nuriya, Malik Ḥaǧ Saɛid, Murad Anẓar Lwennas, Murad Berkayen, Ɛebbar Xellil, voilà. U leqdic ad ifak ɣef 8 n yiḍ. Donc, d wakini nniɣ-as, ad wen-id-fkeɣ les programmes-akini ara d-yilin azekka, d sellazekka, d asmekti n Meɛtub Lwennas, yettwanɣan s ufus n leɣder deg ubrid-is ar taddart-is, ar uxxam-is di Tawrirt Musa Waɛmer, di Bni Dwala, neɣ tɣiwant n At Meḥmud. Donc, voilà, 27 iseggasen ayagi i yeǧǧa, yeǧǧa-d quand même yiwen répertoire n ccna lɛali, yettabaɛen ar tura, ḥemmlen ad as-slen yimdanen. Voilà, donc, u mazal, akken t-id-qqaren, mazal ṣṣut-is ad yebbeɛzeq, akken t-id-xedmen, d'ailleurs, dakini, di l'affiche-agi, mazal ṣṣut-is ad yebbeɛzeq. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, une information culturelle n wass-akini, bac ad teẓrem, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem, leqdicat-akini ara d-yilin akka n-nniɣ. Tanemmirt-nwen. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, xas yeɛni, balak ad d-signaliɣ kan diɣenni, ass-akini, n wass n letnin, normalement ad yili, yella-d yiwen n leqdic amezwaru i d-ixdem le Centre de Recherche en Langue et Culture Amazigh, d acu ur neḥḍir ara ma yella-d wayagi neɣ xaṭi, annoncin-t-id kan. Donc, une journée d'études sur Meɛtub Lwennas, di la salle Libération, tɣiwant n Tazmalt di Bgayet. Donc, voilà, yella-d leqdic dinna, ɛla ḥsab akka i t-id-annoncin, ad yili yella-d. Ur ẓriɣ ama yella-d neɣ xaṭi, mais annoncin-d belli ad yili leqdic-akini ilmend usmekti n Meɛtub Lwennas. Ma yella kra, ma yella wi iḥeḍren, ma iceyyeɛ-aɣ-d ṣṣawer neɣ ad tent-id-nesɛeddi, bien sûr. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.